kupweketsa ulimi pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Ndikuendeleni ku program ya lero ya Gwede kukamba nkhani zimene zikuchitika kunjako, izo mwazimvazo kapenayi zimene simunamve nkomwe, koma izo mwina kapena mwamvazo amafotokoza mokomera iwo kukomesera, koma ndikuyika zina zosagwirizana ndi nkhani. Ife timabwera pano pa program ya Gwede kuti tizafotokoze zoyenda bwanji, zoona zenizeni ndi ziti, kudzudzula komanso kuyamikira zina zimene zikuyenda bwino. Ife pano sititenga mbali koma kulankhula chilungamo ndi zoona zokhazokha. Timakondwera kuti maitsatira program ine feedback imatipeza komanso pa program ino siyana pa Mibawa television. Ndi Selina Dumbula ndo andire bambo Steve Kono Banda ameti nawo kuti azikuti nkhani zimetabwa nazo. Mulibwanzo Banda? Tili bwino. Takulandira na program ya lero. Zero kwambiri. Afita ku Malawi. Kutamba kopanda nzeru. Anzano azungu kunyamuka masana kupita kukazungulira dziko lapansi, kukazungulira mwezi, kubwera ndi zithunzi. Kuno kulibe ufiti. Afita kunoko basi usiku kuvula maliseche, ata mazinamiza ataka amavula maliseche. Kulibe ufiti. Kulijana. Ufiti kulibe amatero. Malamulo a dziko lino matamba zimzapana chiro waona anzano. Inu kumapita oloka jambola chithunzi cha mwezi. Umongo zinamiza kuti atiti manchosa munthu kuma mmenya mpira. Umutu. Kodi zimwa ukhala benefit yanji. Anthu azizuka atatopa akuti. Kupepera. Maona zanu kunyamuka paziko lapasi masana zo ali kusontengo kukalizungulira ziko lapasi kuduza ziko lapasi. Akufuza nuli ndetani nazo zithunzi. Basati matamba ife. Ndakufuza nuli zithunzi wabangena zo. Mbona munyamuke apa mukatenge sitima ku State of Hormuz ko mufiti mubwera kuna mafuta. Hayi. Mabwera bwanji. Makuta matamba. Alipo akulozani. Kumazijemera tindafi. Ali ndetawi na makulolesa zawa kuti. Akutero. Zapinduraje. Ati timu yatu imangana kuluza sangalo mu ground mujatika maswera Nigeria kukagwira miyendo ya Nigeria ife zingochinya kuti mabwera bwaji lero mabwera bwaji lero fita ku Malawi aya changamuka fiora kusowa mori muzanyamula ntu usiku mutegeza nuzo kasiya kulilongeko ukatani mwata mapita kujono bwere kusopa ndakali mukwapa sira njijuje zochita iwo kuti list yazo chita zawo zimemfuwa zipanga zimeza anzano anyamuka masana ufito wa masana oneka ni maso asomo osato wano kuchitawira madera chitawira machitawira nkolokosa anthu akaimba ku Escom ata masiku ena folo ena masiku angapo kuti kulivuto la magetsi akuti mafuta kulibe agali moto Escom ko masaku khoza wamayankha chocho mafuta agali moto akufoti oranya mata pita ndi ali nkusa yankha so mafoni iwo pena tizinena zona Escom uno kuli 40 mpaka na 2 weeks inkomati kujitawira komba nyimbo mani mafoti mukoloko samu akaimba fona akuti mafuta kulibe mafuta otabwerera umene kwadzagwire ntchito kulibe kuti kulibe akusowa basandra kwetsa bambani ajime aku immigration munaona kuti lero mabwera bwanji ajime aku immigration anakaziwa kuchira sana kapita zuwa kanangoka ndiso lawo ko manzere ja mamba chisiji matukula kuti lero kaona tsoka yasuziwani liba makhazi ungati tsiku labwino bwino unyamuka bwino ajisale
anomanizale achiwiri kwa nduna yaza mdziko adapita ku immigration inde ndamankho ndi anthu aliyense amadaperekapo ndalama kuyambira pa 1 April kubwera kwa munthu mkati abwere kuno nyamata wina walumpha mudampasa wa uniform zina lake ndani Jime kamilani Jime abwere kuno bola zakala Jime alalo wa nthawi ya Congress ajama yangana uri obwera liti Jime china chake sijima kukonda so diphunziro lokuti tikakhala ma public officers tisamandire ziphuphu kudyera anthu ovutika tsiku limakwana tsiku latsoka limakwana yamikire kuti khalidwe ngati lili ndikuyenda kuti lithetsedwe zomwe achita zija tinaonanso Mibawa ku nduna waza umoyo zomaupanga anthu ambiri ku immigration akuvutika akupereka ndalama zoposa zoyenera pa mulingo wa passport kuti passport idani iteke inde so tizipewa tikamagwira ntchito mbomamo kuti tikuyenera kutumikira anthu tinavomereza ngati ndalama zikuchepa tikambirane mabwana athu kuti zingapange bwanji koma kuponderezanso anthu ovutika naurenda amaipeza somuvutikira nkalenso ndiyo sagwira zimakhabwe Jime komano nawe so jambula kulekezapo paja Jime atafika chifukwa chani usaone Jime anongofika naye so jambula kuidula vipi ale ya Jime wa basi atasajile kuonera tura Jime haya kabuti jadi chawiro ndiamekani zatu zalera tinabani ngani yokuza CEO amene akusankhidwa kuti ambiri wangandale nenkumati kodi kumene apitako akapindulira makampaniwo kapena zikakhala kubanja munaifotokoza inde ngani koma tufuna mwita pasule bwino sinate chifukwa kumabwera ndi mbali ziwiri iye amene andu ayi ndi qualification iye akungu apasa kuti akhale kakusangala sana makulu zambiri nkhani zinate fotokozaninso ndikachiwiri kodi zipindulira makampaniwa kapena ndipo vuta ndi anthu okuti ambiri wanakhapa ma MP komanso anayimapo pa chisankho chapitachi kapena ma primaries anayima komanso ali ndi maudindo osiyanasiyana kuzipani komanso kudzipereka kudzipani akhoza kukhala pa iwo nakamba kuti politician ni munthu wandali ni munthu akhoza kugwira ntchito nakakhapo wandale alilufunso kugwira ntchito komano vuto la ndale ukayamba ndale umakhala munthu wandale sazakunamize ndale zili ngati ufiti munthu ona matamba olo adwala mapitabe kutamba pena pake mmaza agonako apita kotamba kodino amakhala pita kotamba umudakuti fiti jaikuliwa ikubula pena pake pati anagonako amakhanya mukapita kotamba akabwera apita kubula vuto ndale zili ngati ufiti kulibe ufiti kodi simumva bwanji ndale zili ngati ufiti ukakulowa sumachoka mazoto fiti limwe wako akakuphunza ndale zili ngati ukambelembele chabwino uyuza ndi chichewa china zili ngati ukambelembele sofunosia titende choncho sopano fuso nkumafusa kunena kuti mene mafusamo kuti makampani apitawa akagwira ntchito moyenerera kunena chilungamo ndipo vuta kuti tinenda kugwira ntchito moyenerera olo aini ake watafuna koma sizingatheke wani anthu wasanalembere ntchitoyi achita kusankhidwa akhoza kukhala asankhidwa pasifukwa zosiyanasiyana powathokoza pokhala kwambiri kuchipani pofuna kuti zinthu zina zizikatheka zomwe boma likufuna kapena chipani chikufuna ma decisions kumene kwasamakavute iya ndi aboma ndi mapasitelo aboma bodiso njachipani khale singalo njachipani masankhani boma koma anthu ambiri amakhauli ngokomera chipani samakasankha munthu wa opposition musiya mbodi sizimatheka koma mina kuzowa kuti uyu ngwathu uyu awa ngathu awa ambiriwa awiri atatu mama kukhala kuti ngati anyudro koma 8 onse amaonetsa kuti adala kuti chabwino chomwe chizichitika uko nzokuti nkhani peza kuti mwina kupereka kwa makontrakt kuzikhala kukondera anthu azipita iwe akusankha ngachipani kudala ukhulupirika kuchipani contract ukati wamane adzikanena sauti patsatu contract ukati akwapatsa anthu ndoti ma decisions wae vanga vuda mapita kudzipereka kwa anthu nena kuti upanga influence kunena kuti chithuchi kapena chiroyi kapena tapatsa kuti chifukwa chokuti amathandiza kuchipani kukakhala kuli misonkhano malole
ungakanize lole ungakanize lole eza zokanyamula dozo adi kusonkhano chitengani lole woso kuchipani kofuna uta ukhanga uonekelenso kuti ukupanga china chache utamika upake chako chako mwina so nakasi magazo andali sanati ufuna so zakapitilize wempi uja kapena udindo wina wake ukamba kuchiponda chipani sakuponda akuponda mukafuna chipana kati salu kuta ikhana ni 11 mzongo iphatikiza kuna 11 fa enaja amaumba nsalu kupanga fading kumene akaumba nsalu kupereka kuchipani figa imene amakaiphatikiza kuti maziwa na 11 abitacha so komabilizi uthi ukwachongese ukuku mukona so ndizinthu zovuta kodi mabhodlo musasanduka opangira misonkhano ya anthu andali kodi kukha chinaso ndicho kuti munthu andali mwamika pa udindo ene olwanzaka amene ali pa top management utamulangiza maopa mwaona kusiyana utenga munthu amene ali professional kuti so andali kuti mapastero enamwe atenga anthu oti awawadi awa amadzidziwadi za utolankhaniza apite uko awa amadzidziwa za udokotalaza adidi koyenerera koma tikukamba za anthu amene ndi andaledi anthu kemechezo ndi andali andale kuti anthu amene wamuganiza kuti financial officer majandika angalangiza sazopa azichita mantha chifukwa chokuti akuzoti uyu ngwandale anabwera ndiyani chipani and moreover iwe mapayo weka umafuna kuthokoza chifukwa chokuti angokusankhapo sunalembere kunali ambiri ama PhD ozi wachitoyo ma engineers ozi wachitoyo koma asiya osapanga kuti pakhale vacancy anthu apanga apply bwera kuma interview koma kutenga iwe sungathokoze chipani kuti munandika apa so kagwidwe ntchito kake ndikovuta wanu kozokhala ndifandikatumikire dini mtima wonse okay koma chakuikapo ndi boma iweso ndiwe wachipani chomwe chikulamulira akakuza chinthu sungakani ukakula mtima kuthothola alitawa bwera mmatukutu ndiwe munthu andale mtima mwako muli ndale ukufuna kuthokoza boma lomwe lakupatsa udindo kudzera ku chipani chomwe chikulamulira opanga yangu so sinkhani yamasewera yophweka mbuyo muzimatani unless okay ndi chimozimozibe ndi chimozimozibe sizachilendo sizachilendo okay ndi chifukwa chake makampani ambiri mbuyo mumamva kuti samapanga phindu ndi chimozimozibe okay so tisaone ngati kuti ADPP ndi kuti alakwitsa zidali zomwe zinthawi kongeresi mwaona anthu mamayikawo samuli sanakhalepo ma MP sanakhalepo chani koma mukaona kuti adala kutchalichi adala kubanja bola awatu awawa chibazi DPP madzothokoza anthu ake bola awa kutenga anthu awo amene amenyana nkhondo mwamva inde ndikuwayika mbipando imene yoyo ndifayika khanga takuonekera koma enaja sawa amenyana nkhondo ya mmemayikawo ma connections ena osagwizana dawo kudzadza kutchalichi Hey. Aumana na kuchalicha amara iwacha madaka in the name of Jesus. Atakati amen. Ama madame aje no madaika ika. Marusa na se. Abale ndato kukongeresito anthu amene anamenya na nkonda ataya. Adasi yapanje. Ino chimozi mene anathandizira aji. Udaji lungamo UTM idathandizira. Amakana zimezo inu wake. UTM yomwe idathandizira MCP mutosalasi kuti wile boma. Boda unazobada achita UTM, boda unazobada achita achilima. Bola atu awawa tukwane na yayi kaika anthu andali. System ndi yomweyo. Tisanene kuti chomwe tikunena pano system iyi ndi yomwe imakhala kuchitika maika anthu koma tikungonena kuti kodi zipiti za upindulira makampani kapena ayi ndifa wena wapanga phindu akwena panga lithandizire dziko zomwe zimakhazi zodani zovutira apo chabe zomwezi zidali chimozimozi nthawi koma chadongo tenga kutchali chinda kubanja kwaikaika aho at least akuthokozabe anthu awo amene athandiza makumbukira ko munthu amene akuthandiza kuti ndi muti chani ino sopano mzandi balalitse ino lo sopano sono mfuso langa limukulia nkabwino bwino koma kapena mfamu zingo ndi balalitsa sona nuso apa
Bora sawa nibadisi Inu mapepo. moto waja. Ndikunena kuti. Mwatani godi. Ndikunena kuti kunkhani thokozana. Maticho so ndo thokozana. Ndo thokozana kuziwa. Ndiyeno ijenda isiya kumbali. Oya ta. Okay, Imene fotokoza. Chifake fusolanga lidza. Zovuta zomwe zidabwere kupapala status. Ndabwera no mbale thokozana. Ndimana mana ngati tuvumu yankhalanga lija fanda kuti mukanakhala kuti mundiya khadzosiya. Ndabwera no mbale thokozana. Ndati chipani ichi cha ibola ko chimaisesa kuthokoza anthu akamena chimenyera nkhondo. Mukuwaona zoti aode adamenya nkhondo. Aode asadasiye panja. Asiyana ndenaja. Anthu enaja adamenya nkhondo nkwasiya panja. Ukatenga kuchalichi ndi akubanja zizukulu kwapatsamalo onona. Mwine naso anamenya nkhondo inu simbayiona. Amapemphera malilime. True. Nkhondo zokazoka tunena. Malilime. Rukasa. Asa wali background. Ayute wali background. Ndema jina kuno mandi yanka kuti simbayanga fusolanga. Tifani maona ngati fusoti kuti zipindula makamba nasa yake ndiyo kuti. Ndakambakale zoipa zake kapena ubwino wake zomwe zitachitike. Kawiri zotero zichi. Munthu uja ndakambakale wa. Yes. Samakhala kuti ndoyima payekha. Olata khala kuti afuna kupanga chiganizo. Kuti kunyumba kuzukuti bwanji. Komaso kuti akumuuza ni ndani. Komaso kawiri. Masiyo azamatsatira zomwe ma board of directors auza. Fwa pakati pataona ya siwa panga chakuti. Ma board of directors siti nafufuze matiso za makhalotani. Pena ma board of directors iwa amapeleka ziganizo zina zake ku masiyo aje. Upange chakuti siyo changu ino upanga implement amoza da bwana. Mukona? So ninchiro. Chabwino. Koma izi. Zidakhazi kuchitika ndofuna kuti sinthe kutsogoloko tionesese kuti tipange sotani kuti makampani athu asamakhuzidwe ndi anthu andale adzikhaladi kuti anthu akewo ndokutidi achithucho field akuidziwa tikanena kuti kwadima ake kukhale munthu siwo adzikhaladi kuti ndoyima payekha chinthu chijaka akayendetsa bwino sipakhala chovuta nyenyonse ine muganiza kuti panopa achipani kupereka anyamata 20 ku kampani yakuti talembe ntchito salemba anganene kuti akalembe makalata alemba chifukwa cha munthu obwera ndi bomalo ndikwamulira ndi chipani chomwe iyeyo ali supporter wa chipani chabwino kodi chichola ta amanga Simplex chichola atani nthawi kumbugira kuli manifesto kuli manifesto kulunje convention akufuna secretary general anali ndanzawo madelegates abwino madelegates adaja bwino madelegates 105 akabwera kubwera kwa madelegates 105 alese kumachoko 500 pe Kupita kumbo atoma sangama ngofuna zinjirika chitika ndizawo ngiye zikulu fuso akati mbonile mutima musatule madelegate mutu kumbuza nkhani amwene njovu zikulu akagula masuti masuti mwone ngati cheti manje sana ndiwo John Wong manje sana ndiwo tavele ati ndi twin brother wa John Wong Zulu. Ari muzati mfunazo. Adikirira tawe kubwera. Convention yako ngeze chabereyo. Indagomba kwa basi. Kwa basi. Madelegates adaja bwino kwa kwa basi. Atoda ligomanso. Tunaona masuit. Mavatu kuzavala ngati nyamata. Yavuda mwene avuda ku convention of. Akajira ma decision. Ajiba. Bwana. Anje muzungu. Majike nanu ajai. Mumenye masuta. Anje muzungu. Mumabota. Atani godi ndikuti. Ali banje muzungu. Mwabatsebo. Kani zita. Ngani zita. Bomba kusintatu athambira makhala cheta maso. Sabo nanguza dizasokolosa. Kwanje muzukulu. Tufuna beti tabawo ndatafala masuta. Kwa basi. Adali masuta abwino. Adali masuta abwino. Kwambi pena mamenya t-shirt. Yankani fuso. Okay. Leader of opposition na Simplex Chichola Banda. Iwo adakazibireko na nakhabunduna yakali yaza chuma adabwera ndi sosisa chuma chikuvuta sostini Simplex samukawale philosophy yokozera chuma nthawi ya congress sosisa Shimanga jiri bahanda de
20,000 wina anabwera ndi solution ya sosisa ana ndi solution zimene mafuna ngati dziko kuti pasika kuti pa solution ikubwera apo mufuna yani sona adakadzipereka okha la mulungu m'manja mwa apolisi ponena kuti apolisi kudatuka warrant of arrest ndi atamva kuti akwasaka adakazipereka okha m'manja mwa apolisi kumeneko akuaganizira kuti mlandu osayendetsa bwino office, abuse of office komanso kuzamba itsa ndalama money laundering. Milandu imene ati kugwirizana ndi milandu akuganizira yokhuza nkhani ya East Bridge, nkhani ya Federeza yomwe maiso zamba anamanga powaganizira umeneko komanso Kawale anamanga nawonso. So ndi chifukwa chomwe anatengera. So kukhala leader of opposition, leader of opposition ni mpando waukulu kwambiri. Ndiyo mwe umatsogolera boma, kulirangiza boma. Mumamva leader of opposition in parliament munja wapatsidwa ulemu kwambiri. President akalankhula udzayankha makhala leader of opposition. Budget ikachitika, pali zina chotalankhule kapena malawi kuphinjika amakhala kuti yakwena kulankhula. So kumangidwa kumakhala kuvuta kwambiri, kumakhala kuti ulankhuleso simakhala kuvuta. So kumangidwa kusiku amasewera kuti ngati leader of opposition alankhulirabe amalawi chinaso chomwe kuchipani chakungesije kwena kuyangana zinthu ngazimenezo. Zimenezo zomwe anthu ambiri amaopa ndikunena kuti kodi pamene papa ndizitithera bwanji fake nthawi ndikalangiza kwa manena kuti mukamampasa leader of opposition kuchipani chakongresi musankhe munthu amene mwina sakuganiza mlandu wina lonse kapena pali zotsamwisa zina zili zonse kupangira kuti boma ili ndi limamangadi akayamba fufuza zina nzina ukayamba kulankhula umangotengeredwanso ku court mlandu uja kuyamba kuti ukhale chete isaname ababa sokuti angalankhulise mwandidi ngati kale mmene zatengakhale namanena kuti ayi zandipasa mangolomera mukaona amene amangidwa anamangidwa apo kazaka zapitapo kuti amakhabe ni mangolomera olankhula tikunena the through experience mangolomera akamangokhala akanthawi akangotuluka kena kumadabwa zizi pang'ono amakhaje. So kukhala leader of opposition ndikukhala so mujiphinjo ijiji ndichovuta kwambiri ndizofunika kuti tikamati mpando wa leader of opposition ndikumakhaso kuti amanga kuganizira milandu ili ngati imene iyi kulilabe amalawi mazona sindukamba ndizopheka ndizopetukambazi ngati mukutsutsa muone kutsogolo kungatata lankhuliso ngati amakhalira active kale akhoza kulankhula koma kumongo lankhula za pamwamba osakhaso mmene amalowera pasi chifukwa cha mantha akhala abatsamantha anthu ambiri akatuluka amanena kuti andichekera mwakuti ndiyankhula amakhala chete chifukwa chake nkhawano ili patipo pamenepo ndipo ngati mukufuna kukonza malawi iyo tikukonza malawi kuchipani chakuleso yakhaleso pasi kunena kuti kodi awamene zatere mulirani akhalebe omweyo koma alankhula momasuka fuso kapena tione wina kapena chinthu chitingo apatsa Moses Konkuyo kapena timpatse ndani wina ambapitiriza pankhani ngati ndiyo pankhani ngati zimenezo kuti muti solution nali koma novuto ndo bora ajaji asaperekere pauje pa email majaji ake masuka ari jigambo tijiduza pa email majaji ake alowa imbero akafuna opereka bero nde uzosanena kuti bwera litiro mwina komwe kuliko naso internet yamuvuta ndimati anabwera ndi solution ankacho sosisa chuma chitavuta adabwera ndi sosisa chuma chavuta atakukona mafilling station anabwera ndi sosisa chimanga chili 120 anabwera ndi sosisa besa solution tikapume ndimangofuna mchezina usati muforowozi ndimetu chitira program ya lero ya Gwede tikapumulire tibweranso. Supreme
Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Chigawo chachiwiri cha programu ya Gwede timalizise nkhani zimene tabwera nazo lero. Kunyumba kwa Vice President. Unapita drone. Zimekama? Nyamata wino zaka 32 zakubadwa wamangidwa. Okay. Adaulutsa drone kadege kena kake ata masiku ano timakhandi kamera. Chabwino. Anthu amatitumiza mmwambamu ndi umakhala ndi koyendetsera ndi pa foni kumaonaka kamauluka mmwambamu kumakajambula chomwe kufunako kamathamanga kupitaye ona dera lanu lonse ajira zamakono. Ena amagwisa ntchito pojambula, ena agwisa ntchito malayi momwe muno ponyamulira katundu kukasiya kumwina mankhwala kukasiya kumadera omwe kumakhala kuvuta kufikira anthu. Okay. Maiko anzathu awa akumenyera nkhondo ma drone amenewa makhaudi natenga bomba kupita kukasiya pamene ufuna mukamamva nkhondo ya Iran Israeli ya ndi ama drone ku Ukraine ndi Russia kumagona ma drone. So kuti uyendetse kamene kamakhanjira zambiri ngati kumalayi kuno kupali malamulo. Okay. Umayenera kuti upitire ku school kupasa certificate. Ndithu kadrone kachasuma kuyendetsa iye. Kodeti? Okay. Ndithu kati zili malamulo ndithu. Pali anthu osiyana amati ma producer nyimbo awa kapena panga mafilimu ali nato tizinduti. Ma television waso ali nato akafuna kujambula nyimbo zosiyana amagwisa ntchito. Chabwino. Akuti iyeyu adaulutsa kamene kandu kufikira kufupi ndi nyumba ya Vice President. Okay. Maijenasa Gwede ya 3 kulilongwe. Chabwino. Ndipo apolisi adakagwira kachinthu kameneka ndikummanga nyamatayo. Koma nyamatayo akuti amajambula amati content zamasiku ano. Content nchani kuti nchichewa. Amajambula timakanema totazionetsa taita timendi muna mzansangalatsi tani chani zilaliza nyimbo kazilaliza chani koma dakali mmanja mwa polisi timva ndithu meza khaliramo koma sichida timva kuti kodi zimapereka chiopsezo chanji inangokha drone yanyi yojambula kapena nali drone yotani ndithu ndimene zakhalira pa maijenasa mudaona na vina kucheni kumata siyuni kunali alibe nkhawa ayikwa basa iyi le msakaike ndipo amachita kuzoa kuti pamalopa aja msakaike achita kuzoa kuti pamalopa aja daika ni mulungu ndipo pali banga achotse muzivina to kamene kuchachi kwanu mukavina pokala ndiro kalistia zao zilime zao zidaela ndipo padomeja so pano amene mumafunisisa kuti iwo aja agwe pamene paja wani mulungu adala wa profesa athapita mudali mwanonse ndi mwatonse ndikusankha iwo amakhala mulungu adatsogolera kwa profesa aja adapemphera ndikuwapatsa mpando umene uja ndikulumbira ndikukhala MG2 Malawi government number 2 ni mpando osangachotsedwe olo mudafunira zoyipa alipo mpaja ndi mmene mulungu atani wafunira asankhira iye amati mpaka wanzeru saja khose wabere tilekezere pomwe wadikira awo badwayo simapitirira nkhani ya
inu ngani zonse mmanganika umaliza ndachita kupempha kuti masikali iyi atinawepo imeneyo iya kuika ino tikozopempha kuti nthawi ipitirire tikozopempha kuti nthawi ipitirire mazi apita nthawi itatha zimene zonse okay mundipezanso tsiku lino sotitamaliza tachokoza kuti mwazukura nkhani zimene tinabwera nazo komanso kusana ndi nkhani ina imene mupita nayo mukana kufotokoza nthawi yatha okay sindakuza za nyama ndakamba zanyi na nyama zikulu zikulu nthawi yatha nthawi yathatu zafiti akubala kwenda pindu ilo watu zote yatha lero mupanga zanu mupanga za ife chabwe mupanga zanu nthawi yanu mwayiona kuti yatha nthawi yanga yatha nde mupanga za ife zoti nthawi yatha tiende kukwera tiende kukwera tiende kukwera aita tokoza kuti mazungura ngani zimene labaya nazo tikagona pa filling station amese mafuta ali kupezeka kuti kumalawi kuti mesa analemba chikalata amera kuti sikuti aziso azipezeka mafuta sakumapezeka anthu amachita kugona pauje mwina ketu kupita tonse tizoona laini ya magamoto ili motani tikafikira apa tikagona apa chabwino iterejonjo afa ume kupitaku sizithapo bwino tathokoza kuti munali pamenepo kutsatira program imeneyi ya Gwede ndisena dumbula awadi bambo Steve banda kuzukuta nkhani zimene tinabwera nazo pano timazakamba nkhani zokhala bwanji pena kuyikapo maganizo athu na titene nditunga titikuseka koma information ikupita kuyenerera oyenera kupanga ziganizo namva ndithu kuti izi zikuyenera kuyenda chonchi kuti Malawi iyo akhale ndithu okomera wina aliyense pamakina tinayi ndi maklini chitalanga pa FCC Officer Jordan pitizani kuona ma program enotsatira tavita Gwede Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321.